Atum aphan nangchohang alamthe kaprek thangta ave. Tame nelitum atumi kedamtang tarik 6 arni nelitum Duarbagori APHLC klembangphu bangphi do-an nelitum atumi Dolamara mate Duarbagori along nelitum mass joining bilo, lapen labangso mass joining kebi pon along nelitum aphan kachinghon nangkajingso pen Karbi Anglong kachari mate Team Karbi Anglong kachari pon Doctor Tuliram Ronghang akehai nelitum along kevang pen ning kangsam ning karong pen alangliphan akero pilo. Nelitum alangliphan kecho kejun lapen dim klong mesen thik pi thekthe, dang pi thekthe sitame alangli nelitum aphan Duarbagori arat aphan akanghon akangjinso do pen nelitum along an kevang apot alangphan chorolo. Lapen apar sitame nelitum atumi APHLC pen BJP rat chari asong along kachepa-okdun pen nelitum ning arong pensi nelitum dolo. Lapen kevang kelang along an tame nelitum abangke neliphi chirui relo. Lapen BJP lapen Tuliram Ronghang keja pon a BJP mate asorkar alongsi nelitum kevang kelang along an tame cheklem chepaduk dunpo. Lapen alangliphan jakong horang ho-or pidunpo, alangli rat Karbi Anglong arat aphan kachingthur avai sar pen chenglok keklem kedam pon thekji aphan tame nelitum jakong chepidun bompo. Alangli ansose ilitum Duarbagori arat akangchir akalang-it lapen akeduk akesung alangli atumi chini kekang lapen thek kanglonglo. Lasi alangli lake kethek kanglong ason an, kave ason an alangli neklem piponpo, nedam piponpo pusi nelitum BJP asong pen nelitum chiningrilo, lapen ningthelo, lapen Duarbagori arat atum an tame ning arong pensi alangliphan atumi denglo, lapen ning arongpiklo alangli ilitum ahavar kevang apot. Lasi nelitum alangliphan thang chepidun ave, chepajirdun ave tame ning ingsampiklo alangli nelitum along kevang apot. Lasi ansose alangli Team Karbi Anglong keja ponji aphan ansose ahirjume lapen jakong lapen ansose achethe pading nang, alangli keklem kedam along an tame arnam cherap pachetodun pen alangli Karbi ahavar, Karbi Anglong arat aphan kachingthur amunsam kevangji aphan alangliphan tame akero pilo. Lasi pini bangso press meet along pen neli Karbi Anglong arat aphan kachiningri ke lalo, kevang kelang MLA kilik along an tame ilitum thang manghum hepin pen kaprek kaprek rat chari asong along pen chepa-okdun pen thang taramdun thap thepin pen Tuliram Ronghang keja team along ilitum jakong horang pidun nang pusi pini Karbi Anglong arat aphan neli chiningri. Lasi pini bangso press meet along pen neli kadokave Karbi Anglong arat aphan ansi neli chiningri thekchotlo lapen pachini thekchotlo lapen sar Tuliram Ronghang aphan tame neli kejok chohanglo, nelitum keklem kedam kechokche ke neli dokok tahailo, tame nangli ningding ningjon pen nelitum aphan ansose ninghon ni nirai ponpo pusi kedamtang atumi tarik 6 arni nelitum BJP rat chari asong along kachepa-ok atum aphan an tame alangli